Trouwens, wèt geer det Maxima ouch eine poetsfiemel haet? Jao, es det thoes is, dan poets det de ganse daag. En vanmorge zaet 't: "Willem, ik gooi vanaf vandaag alles weg wat ik al langer als een jaar niet meer in mijn handen heb gehad." Jao, es se 't in de gate höbs, steit Willem op Marktplaats, hè. Jao, want hae zaet nog: "Als je maar met de handen van mijn oranje toeter afblijft, hè." Hey, half mei belt Maxima. Zaet 't: "Willem, waar hang jij uit?" "Ja," zaet Willem, "kun je je nog herinneren dat we in het begin van het jaar bij de juwelier zijn geweest?" "Ja," zaet Maxima. "Ja," zaet Willem, "en kun je je nog herinneren dat we toen gekeken hebben voor zo'n armband van Buddha to Buddha?" "Ja, ja," zaet Maxima. "Ja," zaet Willem, "en kun je je nog herinneren dat ik toen tegen jou gezegd heb dat zo gauw als in mei dat vakantiegeld op de rekening staat, dat ik dan die armband voor jou zou kopen? Kun je je die juwelier nog herinneren?" "Ja, ja, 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 ja," zaet Maxima. "Ja," zaet Willem, "en naast die juwelier, daar ligt zo'n bruin café en daar zit ik nu, hè."